Club Junta, building better Africa. President wantu osauka woyamba kuno ku Malawi. Chimene sichimatopa ayi nthawi zonse ndi mazuka mufulumira kuwayimirira Malawi, kuwatumikira Malawi. Utu kwa ine ndimautenga ngati ndi utumiki, ndimautenga kukhala umene uprofeti, ndimautenga kukhala ubusa. Ena amazitenga izi ngati zachabechabe, mwina kumanditenga ine ngati ndimakhala kuti ndasuta chamba, ndadya kokeni, ndalawira kumwa mowa, kapena kuti mutu wanga sumayenda. Koma ndimadziwa bwino kuti alipo ena kumuziko m'Malawi muno ngakhale sokunja amati akamva the DC mwina pena pake miyoyo yawo imasikako, mavuto awo amasikako chifukwa m'Malawi muno muli mavuto ochuluka kwambiri. Andizaziwika sopano kunena kuti kusankhidwa kwa chipani cha DPP kulowa somboma ndi chifukwa choonera kuti anthu anatopa ndi ulamuliro uja osamva, ulamuliro wozunza anthu. Ndipo anthu akuyembekezera kunena kuti zina ndi zina zimene amakumana nazo zokhoma boma limene la DPP likonza. Motero kuti leronso ndabwera ndi madandaulo ambiri amenenso akupita ku boma la DPP kuti pamene mukupanga maprogramu anu, pamene mukukonzekera ulendo wa 2030, muthiso kuwaganizira Malawi amene akukumana ndi ziphinjo zosiyana-siyana. Moti lero tiyalirira anthu kwa Kandota, kuntchewu, kwatiye, kwataine. Komanso ndiyalirira anthu awa ochokera ku Msalu, kwatiye, Kabudula, amene akukumana ndi mavuto osiyana-siyana. Komanso tiyalirira anthu ochokera kwa Chikanda kuzomba amene akukumananso ndi mavuto osiyana-siyana. Ndi Amalawi ambiri amenenso akukumana ndi mavuto angati omwewa kuchokera ku nkhani ya madzi komanso magesi. Motero kuti ndikufuna ndikuziwiseni inu a DPP kunena kuti dziwani kunena kuti ku Nsalu Trading Center kwatiye, Kabudula kumene koko anthu akuzunzika kwambiri ndi aja amene amatchedwa kuti Water Users and the Water Association of Malawi, amene kumene koko amagwirisa ntchito madzi, kumapasa anthu madzi achinyengo, kumabera anthu, kumalembera anthu mabiri ozera pa ball point. Madzi so kumene kosamatuluka, amangotuluka nthawi zina 1 hour ndikusiya. Koma mabiri amene anthu akukumana nawo, anthu akulilongwe ku Msalu, mabiri wochuluka kwambiri anthu akumuzi 80,000, 200,000. Ndikumafunsa kuti kodi sopano biru mukuti pasayi kodi mwayipeza bwanji popeza 1 simunabwere pa mita, 2 mujeni mabiri wakubwera olembedwa ndi ball point. Iyi ni nkhawa imene ili ndi anthu aku Nsalu kulilongwe amenenso akudandaula kwambiri, amenenso akupempha boma kuzeranso ku Ministry ya Agriculture komanso ma Water Board kuti aone bwinobwino nkhani imene iyi ya madzi ku Nsalu Trading Center kwatiye, Kabudula kumene kuko anthu akuzunzika kwambiri nkhani ya madzi. Motero kuti madzi onso nthawi zina amakhoza kuti amwezi osabwera. Izi zokhuzana ndi madzi sikuti zili kwatiye, Kabudula kokhaya. Madera ambiri kuli vuto la madzi padakale pano pa madzi samatuluka, koma chodabwisa nchonena kuti mabiru akubwerabe. So tiyerekeze kuti inu a Northern Region Water Board mukuyenera kuti muchite cheki nyumba yanu, a Southern Region Water Board, a Blantyre Water Board komanso Lilongwe Water Board pena pache muzikhala ndi umunthu, musamabere anthu. Andi izizi za ma prepaid meters zinali bwino, koma mwayambaso kuchosa zimene zizi ma prepaid meters wakubwerera ku mamita ena akale, ndicho linga kuti muziba bwino. Izi zonse zikuchitika ku Eskom. Ku Eskom uso kuli nchitidwe wonyasa kwambiri. Motero kuti anthu ngati akwa Chikanda akudandaula kwambiri kwa Chikanda kumene pakana lero kulibeko magesi, anthu akuzunzika. Even anthu amene akufuna kuti akhale ndi achitidwe connected ndi magesi
muziko la democracy komanso panopa tinadusa tinachoka mu samunda anthu anasiya kuunikira nyali za koloboyi anthu akufuna magesi tikunena pano pazomba pompa pachikandapa magesi kulibe chimozimozinso anthu akuntchewu akudandaula kwambiri kwa Kwataine kumene kuku nkhani za compensation ku Eskom ndipo sikokhala kuti uyayi kwa Kwataine koko ayi anthu a Eskom akuzuza anthu kwambiri nkhani za compensation makamaka pitisa mawaya awo kukonza nsewu kudula mitengo kuononga nyumba pakana lero anthu akumeneko kuchokera 2021 pakana lero kwatiye Kwataine sana apase ndalama zawo anaonongera nyumba zawo waonongera mitengo yawo akapita ku Blantyre amangouzidwa kuti tikukonza 2021 pakana lero. So izi ni nkhani imene ndabweresa mama wauno kuti iniyo aboma la DPP pamene mukukonza maprogramu anu muyang'ane kwambiri ukuso ku Eskom zinthu sizikuyenda madera ambiri ma trading center ambiri alibe magesi ngakhale so yena amene ali nawo magesiwo amangoti mwina amangoyaka mwina kwa 1 hour deire magesi kumazima monga mmene kulili ngati kusalima madera ambiri ngati dera la Kanyenyeva kwa Maweru uyo kumapita kumvera kumapita kwa Katerera komanso ulendo kumapita madera osiyana as we go to tikamapita ngati kunyanja uku madera akunyanja uku kulibeko magesi koma mawaya anafikago magesi wa amangotima so ngumafusa kuti kodi mukamati chitukuko Malawi marepu 1 kha marepu 9 chitukukocho ndiye chili pati mmangoziwiratu kuti izi ndizandale amafuna kuti apasidwe kavoti so mukuyenera inu a Eskom you should put your house in order anthu akukudandaula ni madera ochuluka kwambiri so tikupempha ma authorities makamaka boma limene lila DPP cholinga anthu akufuna azimva kukoma kodi to anthu lusamafuna zambiri amangofuna inu aboma muzungu achita provide ndi ma basic needs yawo izi zikachitika ngati zopenga zimene zinali masiku apitawa malaulo omayitana anthu ndikumaka apasa ndalama ma 50,000 kumatengera zovota zawo zija zali nyodo zija anazionatu anzathu ajatu anthu samafunatu zimenezo kutenga mafumu nawonso mafumu kunjakuno sotu ngati sotu pali anthu ena sotu amene akuononga ziko ilili ndi mafumu tu osusukatu kutenga mafumu kutenga azibusa komanso ngati kuliso anthu ena so amene amaononga so kwambiri so ndi azibusa ena afeki amene amangonena kuti ifeyo ni mazibusa chani amene jawa matengeka ndi zina zili zonse mwaona omwe aja akathokoza MCP aja kuti sitinambe tazionapo mulungu ndi wamphamvu kumutenga ujeni Lazarus Chakwera kukhala president omwe aja asandukaso azinena kuti mulungu watuuza watuonesa kuti Peter Mutharika ndiye president weni Peter Mutharika jaso azakachoka omwe ajaso azabwereraso kuzanena kuti iyayi koma Peter Mutharika ujasanali president koma inu azibusa komanso mazifumu osusuka ena mwayiwonda amene akuononga ziko ili so zijazo zomatenga anthu ulendo ku State House kumakagawa ndalama amene aja anali maliyeriye ndiye wazionatu unaononga ndalama zako zoopsa aise kumene uliko chema jamanda alijodo wajatoliro panopa ukwenera kuti suma gonaso dia umangokhala pa sitting room kumaziganizira ndalama kuti koma abale ndalama zanga ndenda ziononga maulendo 427 misonkhano mawiso stop komanso dichipani chakojo anthu enaso akupita mbali inayi koma ndikukagwa nayo so anthu zimene amafuna muziko lawo la democracy ndi zinthu zazing'onong'ono muapase fetereza muapase mazi abwino muapase mankhwala muzipatala magesi azikhala abwino aziyakayaka anthu azipanga zawo aziotcherera azionera mafilimu awo napanga ndi mabizinesi tawo ndi zimene anthu amafuna zazing'ono osakhala kumapita kumaka apasa anthu ndalama ndiye ndizi jatuna ononga nazo ndalama siku lijamuka panga enu kampeni yanu yomaliza Pasivo Stadium aliyense olowa kumene kuja chipewa
t-shirt nsalu 50,000 mahewu koma kampeni inationetsa zinthu ndithu anthu kumakhala panzeri kumamwa mahewu muli mukawina inu zona koma azanga chepa chaka muli bwino mahewu aja likaja kakokopina likabotolo kakokakola tati fupi tufupi tija tilikobe ku warehouse MCP koma kampeni ikanabwerera so takusowani so anthu akudandaula kwambiri madera awo siyana ngati kuchitipa kukaronga kumpherembe kumsanje kuli vuto makamakaso madera ena amene kulibeko mazi ngati kudowa kunchisi kusalima kubalaka madera ambiri mazi akusowa kopya anthu akumamwabe mu zisime zosakhala protected ndikumadabwa kuti koma abale ziko la Malawi lizatu kukaliti anthu azaona liti kukoma azamva liti kusintha pade madera ena kuopita kwa iniyo kumadabwa kuti kunoko mwati wachoka MP kunoko kwachoka ucheni minister kunoko kunkhota uku kunkhatabe anthu akuzunzika kopya so panayenera kuti pakhale strategic plan mukhale ni mapulogalamu abwino mwayike anthu abwino azipanga kafukufuku anthu azimva kukoma muzaona chipani chanuchi cha DPP anthu azingochivoterabe chifukwa anthu akulandira zimene iwo amafuna pa moyo wawo anthu akulandira zimene amafuna moyo wawo wa siku ndi siku anthu ena amene ndikufuna ndi alilire lero makamaka uthenga umene ukupita kwa wamkulu wa polisi ndi aja amatchedwa maBurundi komanso maRwandese amene anabwera m'Malawi muno osakhala chifukwa chofuna iye anabwera muno chifukwa cha nkhondo kwawoko koma kunoko anthu amene wawa azunzika koopsa mu ulamuliro umene wa MCP MCP azuza maBurundi komanso maRwandese anthu amene anabwera muno ndikumazapanganso business ndikutulukulaso economy ya dziko lino koma anthu amene amatengedwa ngati ndi agalu ena ali ni maloji ena anamanga maujeni awo nyumba zawo zabwino za anthu alenti mabusiness akutukula anthu athu akuno ku Malawi ena anapeza mabanja ena anapeza ntchito koma MCP azuza anthu amene wakopsha nafuna ndikupempheni inuyo wamkulu wa polisi kunena kuti musatengerepo temberero kutero kuti aja china chimene anatulukira mboma kupatula kumpha jirima anatulukiranso tu mboma madandaulo a maBurundi amaBurundi alandidwa katundu wawo azunzidwa alandidwa chuma chawo ndikupempheni kunena kuti katundu wawo amene analandidwa uja anakasiyidwa ku area fete uja limodzi ni makontena muabwezere anthu amenewa ngati simuabwezera ndithu mupeza masoka wamkulu wa polisi chonde bwana ifeyo timakudziwani ndinu munthu oganiza bwino kwambiri ayitaneni maBurundi mwina ngati katundu wawo anaabera anthu achosakhala inuya iniyo musatengerepo soka ayitaneni azatenge makontena awo chifukwa zimene zinachitika zija ndikuapha anthu aja ena anatumizidwa kunja ndikulandidwa ndalama zawo tikunena pano ena nyumba zawo zilipo ngati mwabiwimu musalimamu muzalekamo ena ana kunzuzu kuzomba analandidwa nyumba zawo anatengatenga anthu a MCP kodi tu a MCP tu apanga zinthutu mukuyenera mufufuze even nyumba zambiri kapena malo ambiri ngati ku area 10 ku area 12 kunsika waku Lilongwe kosekuja kunalandidwa malo anthu akangomanga chisawawa mukuyenera zimene zino a DPP muzilondoloze chifukwa kunsika wakulimbi kuli malo awo analanda nsika wa Zomba nsika wa kujeni ku Mzuzu komanso makamaka kunsika waku Lilongwe kumene kukunde kunalandidwa zinthu kopya kumalangalanga kuli chisawawa kodi tikamanena tuli chisawawa mumvesesetu even olonkhani omwe ya sugar amene yakusowa sikuti sugar akungosowa ya mupite kumalangalanga mukapeza kuti ngakhale uloma CID
tragija ikabwera kuti igulise sugar akumagula ma CID kumene koko ndikumusunga mu police unit mo basi ndikumagulisa kwa anthu kodi tukuli chisawa watu. So nkhani iyi ya maburundi muitenge serious, nkhani ya maburundi muitenge serious, ndi soka lalikulu kutenga what does not belong to you. Burundi aja ndi Malawi iso nawo ndi anthu okudaso ngati ifeyo. Anthu ambiri athandizika ndi anthu amene ajawo koma amatengedwa mboma limene amatengedwa ngati anthu aja ndi agalu, anthu osafunika, kuwalanda zinthu zawo, kuwazunza, kuwapha. Amapita anthu zuwa likuswa mtengo ba kukaba mu shop ina aje ya munthu ina ake wa business pasalima apo kumbera zinthu koma palibe amene anamangidwa pakana leroli. So you need to protect these people because siku lina kuthamanga kwa amene aja kubwera kuno titi tizathamangeso ndi ife Amalawi kupita so ziko lina. Kodi kumeneko zikakhala bwanji? Tiyeni tizisamalirana wina ndi nzake. We are all Africans. So zimene zinachitika zija zowalanda katundu wawo zija mwabwezere makontena awo aja wankulu wa polisi mwabwezere ntokuza nemupeza nazo soka. Bon Kalindo, the DC, mwana woopsa kwambiri, the most deadly and dangerous child from Jeza Village, T.A. Mabuka, Box 76, Mulanje, Malawi, Southern Africa. Tsatsani malonda anu pa machanelo awa. Makosana with 100 plus subscribers. BS Malawi with 100 plus subscribers. Hot 265 with 90,000 plus subscribers. Sam Mavita with 100 plus subscribers. AMTV Malawi with 50k plus subscribers. Malawi Trends TV with 50k plus subscribers. Dreams Media with 20k plus subscribers. Mpongwe Bongwe with 80k plus subscribers. Crab Junta with 40k subscribers. Komanso Umata Daily with 10k plus subscribers. Ndipo mutakulipeza kudzera pa Malawian YouTubers Association Maya. Utenga wanu udzafikira anthu oposaposa 500,000 pa tsiku. Tilumikizeni kudzera pa email iyi officialmaya265@gmail.com.